Helo! Sut mae pawb heddi? Iawn? Falch i glywed. Helo i chi gyd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'n ymuno yn sesiwn TikTok gyda ni heddi. Nawr te, ydych chi'n barod i ganu helo ffrindiau i'ch holl ffrindiau i gyd? Ydych? Ar ôl tri. Un, dau, 3. Helo ffrindiau, helo bawb. Helo ffrindiau, mae'n amser TikTok nawr. Ie, helo i'n holl ffrindiau. Ti'n iawn, Lowri? Wyt ti'n oer? Ydw, Sioned. Mae wedi oeri, chi'n gwybod. Ti'n iawn? Ydych chi'n meddwl bod y tywydd wedi oeri hefyd? Ydych? Ydych chi'n gwybod pa mis o'r flwyddyn yw hi? O! Um, mis Awst? Na. Um, aha! Mis Rhagfyr. Na, dim eto, ond agos. Dwi'n gwybod, mis Hydref. Ie, da iawn, mis Hydref. Hydref ydyw hi, hydref ydyw hi, tymor yr hydref sydd wedi cyrraedd ni. Un o pedwar tymhorau'r flwyddyn. A dyma'r amser o'r flwyddyn sy'n dechrau trawsnewid haf mewn i aeaf. Ie, wir. A chi'n gwybod beth sy'n digwydd yn yr hydref? Mae'r tywydd yn oeri. Wff. Ydyn ni'n gallu meddwl am ffyrdd sut i gadw'n gynnes pan mae'n oeri? Ie, mae rhwbio dwylo fel o'n i'n ei gynne yn gallu codi gwres. Ydych chi'n gallu dangos sut mae rwbio dwylo gyda'i gilydd? Fel hyn. Ydych chi'n teimlo'r gwres? Da iawn. Nawr te, ni'n mynd i ganu rhwbio'r dwylo, rhwbio'r dwylo, cynhesu a chynhesu a chynhesu fel hyn. Ydych chi'n barod? Barod de? Ar ôl tri. Rhwbio'r dwylo, rhwbio'r dwylo, cynhesu, cynhesu, a chynhesu fel hyn. Rhwbio'r dwylo'n gyflym, clapio i dau tri. Rhwbio'r dwylo'n gyflym, cynhesu yma ni. Fi'n credu fod well i ni fynd i chwilio am ddillad cynnes i'w wisgo tu allan. Chi'n meddwl? Ti'n iawn, Lowri. Pawb i fynd i o ddillad cynnes. Pawb i wisgo'n gynnes iawn, gynnes iawn, gynnes iawn. Pawb i wisgo'n gynnes iawn, mae wedi oeri. O, fi'n dwlu ar y hydref. O, dwi'n hoffi'r hydref hefyd. Beth wyt ti'n hoffi am yr hydref, Lowri? Fi'n dwlu gweld dail ar y coed yn newid lliw. Maen nhw'n brydferth iawn. Mae'r dyddiau yn mynd yn fyrrach ac felly mae yna llai o olau ddydd yn y diwrnod. Ac felly mae'n byd natur ni yn glyfar iawn achos mae e'n gweithio'n galed i roi lot fawr o liwiau prydferth i ni cyn daw'r gaeaf. Waw! Wel, pa liwiau mae'r dail adeg y hydref, tybed? Glas? Wel, maen nhw'n gallu bod yn amryliw. Lot fawr o wahanol liwiau. Mae'r dail yn troi o fod yn wyrdd i goch, i felyn, i oren, i pinc, porffor ac ambell waith yn ddu. Waw! Mae byd natur ni'n glyfar iawn yn ydy e? Ydy wir, Sioned. Dewch i ni ganu am y dail yn newid lliw. Ydych chi'n barod? Syniad da. Mae'r dail ar y coed yn newid lliw, newid, newid lliw. Mae'r dail ar y coed yn newid lliw, newid, newid lliw. O wyrdd i frown i felyn i goch, porffor, pinc ac ambell waith du. Dail ar y coed yn newid lliw, newid, newid lliw. Ydych chi'n gwybod beth arall sy'n digwydd i'r dail yn ystod yr hydref? Ie! Yeah! Maen nhw'n cwmpo oddi ar y goedan ac yn glanio ar y ddaear ac yn gwneud carped mawr o ddail. Ydyn, wir. Drychwch ar y dail yn cwmpo oddi ar y goeden. Waw! Mae dail ar y coed yn cwympo i'r llawr, cwympo, cwympo i'r llawr. Mae dail ar y coed yn cwympo i'r llawr, cwympo, cwympo i'r llawr. Rhai gwyrdd, rhai brown, rhai melyn, rhai coch, porffor, pinc ac ambell rhai du. Dail ar y coed yn cwympo i'r llawr, cwympo, cwympo i'r llawr. Ydyn ni'n gallu dangos sut mae'r dail yn cwmpo? Ydych chi'n barod? Sut mae dail yn cwympo? Dewch i ni weld. Oh. Da iawn. Weithiau mae'r dail yn cwympo'n araf fach. Weithiau maen nhw'n cwympo'n gyflym ac yn gwneud taith bach diddorol fel troi mewn cylch. Yn troi a throi a troi a throi ac yna glanio. A weithiau maen nhw'n mynd swish, swish o ochr i ochr. Mae'r dail yn dawnsio ar y llawr, swish, swish, swish. Mae'r dail yn dawnsio ar y llawr, swish, swish, swish. Gyda swish fan hyn a swish fan draw, swish, swish ar y llawr. Mae'r dail yn dawnsio ar y llawr, swish, swish, swish. Da iawn chi. A beth am i ni ganu tro yma? Mae'r dail yn troi a throi mewn cylch. Chi'n barod? Mae'r dail yn troi a throi mewn cylch, troi a throi mewn cylch. Mae'r dail yn troi a throi mewn cylch, troi a throi mewn cylch. Mae'n troi fan hyn a throi fan draw, troi, troi ar y llawr. Mae'r dail yn troi a throi mewn cylch, troi a throi mewn cylch. O, da iawn chi. Wel, dyna beth oedd hwyl. Dysgu am y dail y coed yn yr hydref. Tro nesaf chi'n mynd am dro, sylwch ar y coed a'r dail o gwmpas i weld pa liwiau a symudiadau welwch chi. O'ch chi'n gwybod bod rhai anifeiliaid yn tyfu rhagor o ffwr yn ystod y cyfnodau oer er mwyn cadw'n gynnes? Felly, fel i ni'n gwisgo cot a het a sgarff i gadw'n gynnes, mae rhai anifeiliaid gyda ffwr mawr i gadw nhw'n gynnes, fel cadno a chwningod. Drychwch! O, mae'r cadno fach yna wedi cwrlo lan i fyny i gysgu'n glyd. O, hei, dewch i ni ganu cadno coch yn cysgu. Ie, yeah. Chi'n barod? Cadno coch yn cysgu, cadno coch yn cysgu, cadno coch yn cysgu ar y lôn. Cadno coch yn cysgu, cadno coch yn cysgu, cadno coch yn cysgu ar y lôn. Da iawn chi, wedi cwrlo i fyny ac yn cadw'n gynnes. O, wel, bois, mae'n amser i ni ddweud hwyl fawr heddi eto. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau dysgu am yr hydref heddiw. Ie, wir, i ni wedi mwynhau yn ydyn ni, Sioned? Ydyn. Felly, dewch i ni ganu hwyl fawr gyda'n gilydd. Ydych chi'n barod? Hwyl fawr, hwyl fawr i chi gyd, i chi gyd. Tan tro nesa, tan tro nesa. Hwyl fawr, hwyl fawr. Hwyl fawr! Gwelwn ni chi tro nesa!